Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido servicio aki na Aruba y tur episodio nos ta focus diferente temanan tambe cu ta interesante over di e sector medico, e sector di salud publico y tambe e hendenan cu ta traha den e field aki. Awe, nos episodio ta focus riba Steps 2023 y nos ta awe hunto cu e PR, di señora di Comunicacion Advisor di DVG. Bon nochi, welcome back, Shirat. Bon nochi, Dariana, tambe un bon nochi na Sam y sigur na esnan cu ta scuchando e podcast aki tambe. Sigur. Y Sam, ta prome bia cu bo ta bishita nos podcast. Bon bini. Danki, danki. Bon nochi na tur. Prome biaha, mi ta spera cu no ta ultimo tampoco. Sigur, sigur. E Steps 2023, nos sa cu Steps tin hopi aña cu e no a tuma luga. Si Juret por conta nos eigenlijk kico Steps eigenlijk ta, di unda el a cuminsa, ki tempo eigenlijk ta e ultimo bia cu esaki a tuma luga na Aruba? Si, bon nochi. Ta pensando rato ki aña tabata e ultimo aña, mi no ta corda. Mi sa cu ta mas cu 10 aña pasa, si. 2006. 2006. Dus ta mas cu 10 aña pasa cu el a tuma lugar. Mi sa ta un colaboracion cu WHO pa por sa, pa sondia locual ta e conductanan y comportacionnan di e pais, cu e meta pa traha riba plannan di prevencion riba topico di salud. Entonces esey ta un poco di loke ta Steps. Sigur. Y Steps ora cu bay dor cu mi ta kere Sam cu experiencia como un persona cu ta haci encuestasnan, tin diferente tema cu ta cay bou di e preguntanan cu Steps ta haci, no? Ma wak cu tin preguntanan di salud mental, tambe e patrontjesnan, kico ta e habito cu hendenan ta haci. Sam por conta nos un tiki di kico ta e temanan cu mas ta bin dilanti ora di haci preguntanan? Si, e Steps ta un opbouwpakket bo por bisa, e ta cuminsa cu informacion general, tin pregunta manera cuanto scol bo a bay, cantidad di hende ta bisa ya cuanto biaha scol mi a bay, pero mas tanto bo bay scol, mas tanto bo ta tende come saludabel, haci ehercicio, drumi suficiente, controla bo sistema. Ke men e pregunta ta bin en tal caso y e step ta basa su mes riba e pregunta riba uso di tabaco, uso di alcohol, fruta, berdura, salo, movecion, actividad, aspectonan mental, bishita na dokter, movecion y hasta drumimento. Ok, dus tin basta pregunta, por tin un cifra pa nos cuanto ta cuanto ta e preguntanan? Ta 50, 70 o mas cu esaki? E ta 50 be 3. E ta mas o menos 152 pregunta. Pero si un persona ta bisa e no ta huma, e ta pasa vap e nan ya caba pa scapa un 17 pregunta. Si bo ta bisa bo no ta consumi alcohol awo, ta diferente si bo ta bisa cu bo no ta consumi alcohol nunca. Ke men e ta varia riba tres pregunta. Si bo ta consumi alcohol ta bay tin cu 21 pregunta. Preguntanan di fruta cu berdura ta solamente dos. Si cuanto dia y cuanto, cuanto dia y cuanto. Drumimento ta dos pregunta tin. Si bo tin problema cu drumi y cuanto ora bo ta drumi. Asunto di bishita dokter ta dividi den cuatro categoria. Uno, kico tabata bo pasado. Por ehempel, nan a yega midi presion, nan a yega midi sucu, nan a yega midi colesterol. Tambe bo bishita na dokter, cuanto tempo pasa bo a bishita dokter y tambe algun preguntanan cu ora bo bishita si dokter ta comunica cu bo. Por ehempel, e dunador di servicio medico a bisa bo di no huma of stop di huma. Por ehempel, bo ta bahando man cu salo. Tur e preguntanan ei ta relaciona mas despues riba algun preguntanan general di prevencion di diferente tipo di malesanan no transmisibel. Por ehempel, diabetes, ta bin pregunta riba dje, ta bin pregunta riba diferente tipo di cancer. E nan trobe nos ta bobe desvia un tiki, preguntanan di hende femenina tin cuatro pregunta mas cu hende di masculino. Nos por comprende e tipo di preguntanan cu tin. E pregunta riba salud mental ta cay algemeen, tur ta haya igual. En general mi por bisa cu e prome parti di step, cual ta e preguntanan den e tablet, ta tuma bo entre 12 cu 20 minuut. I e tin su meta. Ke men papiando i bo ta ripará ku e persona mester ta trankil, sintá, rustig, pa ora ku bo hasi midishon di preshon, kual ta step dos, bo tin ku tuma preshon, bo tin ku tuma su altura, su peso i midi su sintura i su heup, ya e persona a relahá sufisiente. Men esei ta etapa ku bo ta wak riba dje. Normalmente tin un drèmpel. Esei ta kuantu tempu. Pero una bes ku kuminsá, ta ripará ku e palabra tempu ya no ta no ta konta mas. Ke men nan ta ègt partisipá riba djele. Ya, ya. Mi ta kere ora hende pensa Oké, asina hopi pregunta, esei ta bai dura mi un of dos ora, pero manera Sam a bisa ku e ta flow hopi lihé, anto e ta base di e kontestanan, no ku nos kier bisa hendenan ei kon pa kontestá, pero e ta un, e resultado ta ègt a base di abo komo kiko ta e patrontjesnan, kiko ta faktornan ku por a ta afektá bo, kiko ta bo mesun behavior ku bo mester dis kontestá honesto, pasobra e informashon aki por yuda e data ora ku e análisis tuma lugá. Si nos sa cuanto ta e e amount, dus e hoeveelheid di hende cu kier logra eigenlijk cu steps? Si, e meta tabata 5200 ongeveer persona tabata na inicio. Prome a worde programa cu lo pa fin di juni lo a termina cu esaki, pero mi a comprende cu di diferente factornan hunga un rol cu awor aki nan a alarga steps te cu fin di juli. Dus e ora ey e ciudadano, comunidad por sigui despues di mitad di juni te cu fin di juni, sorry, te cu fin di juli, nan lo por haya un persona manera step, manera manera stem na nan porta di cas cu nan uniform bisti di steps cu nan badge pa identifica nan mes pa haci steps. Te cu siman pasa mi a worde informa cu nan tawata tin ongeveer un 3200 persona cu a haci haci sigur e prome stap, e prome dosnan, e stap un y stap dos. Dus tin 3200 persona ongeveer caba encuesta. Dus e meta ta pa yega ongeveer 5200. E ta canando slow. Tiki slow. Tin encuestadornan tambe cu a cay afo. Dus tin encuestadornan nobo cu a wordo busca. Nan mester a bay un training pa cu esaki tambe. Nan training a wordo haci caba. Dus e personanan aki ta, nos tin un par encuestador nobo riba caya. Ya, mi ta kere ehemplo por splica nos cu e trabou no ta uno facil. Pa bo yega na e cas bo ta un persona desconoci. Mane sem mi ta bisa pa bo biaha e drempel ta mane cuanto tempo pero mi ta kere e drempel ta tambe pa sa e ta un hende straño kiko ta bin puntra mi. Osea anto ya despues bo sinti cu e persona cu bo wak e preguntanan ta nan ta facil pa contesta nan ta pregunta cu bo por contesta. Sin mucho dificultad mi ta kere ora ey e bonds ta e ta bira un tiki mas facil pero tin hopi hende cu tin ta e ta mesco ora bo tin ora bo tin censo sa nan tin hende cu ta pensa cu bo ke bin sa cosnan personal of nan tin otro pensamiento anto ora nan sinta cu e persona di steps nan duna nan un oportunidad pa sinta den nan hogar y y y splica nan e meta di steps cu e meta ta uno simplemente pa sa Pa bienestar di e komunidat no ta pasá presis kiko abo komo persona kon abo ta biba pasobra e steps ta anónimo. Ke men ora e bo splika tur esakinan ora e ta bira un tiki mas liviano e persona ta komprondé pakiko ta wòrdu hasi. Dus manera mi a bisa si nos steps ta bai te ku yüli i nos ta sigui motivá komunidat pa nan partisipá aktivamente pasobra e ta pa bienestar di nos tur. Sí. I e steps a kuminsá desde luna di mart, si mi no ta hera. Exactamente. I mi ta kòrda durante e medio tur ku Jurette tabata hasi, ku tin hendenan ta asta puntra, oke, si anan mag partisipá, pero tin un bepaalde leeftijd, anto tin un motibo kual sierto kasnan si ta wòrdu selekshoná. Jurette lo por splika over di kon esaki eigenlijk ta tuma lugá? Sí, en bèrdat nos a haya hopi yamada i petishonnan ku di hendenan ku ta aktivamente ku nan kier partisipá. I esei nos a splika nan no ta posibel, ku ku ojalá ku tabata posibel, lo nos a yega e kandidat mesora, pero esaki no ta posibel, e e sistema, e programa di steps a wòrdu ta wòrdu usa huntu ku CBS nan a selekshoná randomly fur rònt di Aruba, di moda ku bo tin un. balansa, ku tur bario ta haya ongeveer mesun kos. Dus ta randomly e kasnan kaba a wòrdu eskohí pa e sistema. Anto ora ku e, apesar ku e kas kaba ta randomly skohí, ora ku e e enkuestador yega na e kas ainda randomly den e kas ta bai skohe un hende ku ta biba den e kas. Dus dus e ora ei Nos, nos no sa ken ta bai participá. Mi mes lo a deseá di participá, pero pa casualidad nan a coge mi bisiña banda di pa zuid y un banda di pa nort, nan a keda Oh, meimei. wow. Pero des e ora ei e no, dus e no por ta posibel cu bo ta geef op bo mes. Tambe nos a haya personanan riba, riba 69, osea e edad ta entre 18 cu 69 aña. Anto nos a haya hendenan di 70 aña ta bisa dicon nos no ta participá. Tambe nos a haya, dus ora nos bisa splika nan ku e ta un enkuesta di salud preventivo, ku e meta pa na final ta pa e meta ta pa sa di kon malesanan ku normalmente antes bo tabata haya riba hendenan di 70 aña kuné, di kon awe nos tin nan den edatnan mas yòn. Dus si mi bai enkuesta hendenan ku ta riba 70 aña ku tin e malesanan aki kaba, e no ta por ta e no ta duna mi e motibo dus di e historia. E enkele motibo ta ora e pasa dikon dikon e da e e e ouderdom ziektes nan aki dikon ta bin un edat mas yong. Esei ora e p'esei ta e motibo pakiko nos a enkuesta e muchanan e e edat mas yong pa sa kiko ta nan kultura, kiko ta nan kustumbernan di awo ku den futuro lo e kondusí na e malesanan aki. Òf ku ku den korto tempu pasobra por ehèmpel manera awor aki nos tin un vaping ku resientemente a bin Na moda nos por bisa, pero ya nos ta mira su efectonan grandi caba. Su efectonan pa salud, su dañonan que ta haci pa salud. Dus esey ta e concepto, esey ta e concepto tras di steps pa sa precies kico ta e influencianan cu ta bin di exterior of costumbernan cu nos ta haciendo caba pa largo tempo cu ta conociendo cu nos ta mira entre otro cancer, diabetes, presion halto, obesidad. Tur e malesanan aki crónico, cu no ta pasa di un hende pa otro, no ta transmitibel, pero si, pero nan ta crónico si. Esey ta e meta. Sí, y mi ta kere ta hopi interesante cu Jura ta menciona esaki pasobra un hende di 70 plus si ta persona cu a worde diagnostica caba cu ban bisa diabetes, obesidad, presion halto, nan door di a worde diagnostica nan ta cuminsa cambia nan habito. Dus a nan no ta bay tin e contestanan pa echt comprende kico ta e factornan of kico ta e patronchi cu e hendenan ta haciendo actualmente pa asina por diseña un programa cu ta echt customized pa cu e hendenan su behavior awendia. Dus e ta hopi interesante y mi ta haña toch jammer cu e hende grandenan cu nan ta super actief, mi ta sigur cu nan lo kier pa bo sa encuestadora mene Sam nan bin bishita ban combersa un rato di mi habitonan. Anto net anan no ta worde selecciona. Dus e ta e ta comprendibel si e meta di esaki. Pero Sam, con e ervaring ta bay ora cu Sam ta bay kies ban bisa tin bo tin bo ta gespreid over diferente districtonan, con nan ta ricibi bo eigenlijk na cas ora Sam mester yega? Aruba worde parti den 20 zona. Y cada zona tin 256 household. Indica riba e mapa. No tur ta participa, pasobra tin algun ruinanan tambe cu a worde selecciona. Probablemente por tin hende ta biba nan, nos tin cu bishita einan, no ta e caso. Acto moderno cu tin awor cu tin hopi Airbnb. Y eseinan tampoco no ta participa pasobra mester ta habita bibando mas cu un aña na Aruba. Ke men, eseinan tambe ta cay afo, ke men di e 5000 y pico cu Juret a menciona, ya caba tin varios ta cay y den diferente sector bo ta ripara cu tin un mas cu otro. Y tin casnan bandona, esey bo ta wak den cierto sectornan cu ama pasa den, Nan tin nan relashon, pasobra si nos tuma un ehèmpel, nan ta relashoná ku gruponan venezolano ku tabata biba na Aruba, ku tabatin kas, pero mirando e situashon ya no nan no ta na Aruba. Ora bo yega e kas semper tin tres etapa, semper tin tres etapa. Bo ta wòrdu bon risibí, bo no ta wòrdu bon risibí i tin biaha nan no ta ni ta na kas. Esei ta algu normal. I den e aspekto ei ami ta hasi tres rònde. Mi ta pasa mainta, pasobra nos contract ta di ocho ora di mainta pa ocho ora di anochi. Nos mester beschikbaar pa hasi esaki. Mi ta sali mainta den si ora mi hay un zona nobo. Pasobra mi ta parti mi zona mes, mi ta bolbe parti atrobe. Pasobra di 256 kas, bo no ta kore un dia 256 kas. Bo ta djis tuma un bario, por ta den e bario tin 40 òf 60 kas, bo ta pasa e nannan, bo ta purba di topa e kasnan ku ta habrí. So e ora bo sa ku e hendenan ei ta na kas. Despues tin un otro sekshon, esei mi ta kore di ocho or di mainta tin bia te tres or, kuater or di atardi. Den e ultimo dos siman e solo ta teribel despues di diesdos or. E ora mi ta e kas tin ku trimpan. E siguiente sector cu mi, e siguiente biaha cu mi ta bay, mi ta sali entre 2 or te cu 6 or. So bay nan tin otro grupo cu tin hende cu ta traha mitad dia, busca nan yu, despues nan cas. Y gran parti despues 5 or bo ta haya mayoria hende y djasabra y djadomingo bo ta haya hende. Ke manera bo tin cu plania con bo ta bay ataca un bario, ban bisa ataca. Atrobe ora bo yega, manera mi a bisa bo ta haya den tres forma cu tin hendenan. Ya, mi por bisa lamentablemente e yòngnan no ta follow news. Bo ta yega na puntra bo ke ta, kiko ta sosodé. Pero si bo topa riba 50, 55 aña, ah, nos a tende di dje. Ke men e porta ta dal habri ya bo no tin no di splika hopi. I si bai un grupo, ya, ku no sa, pafó den solo nan ta risibí bo, bo tin ku splika nan ful e kos, ki ta kiko, ainda nan ta bisa bo, mi por hasi online? Ke men tin e aspecto di easy way, splica nan no, etcetera, ora bo tin un bay traha riba cita. Ami ta prefera cita pa motibo cu abo ta pone bo ora disponibel y ya bo ta sosega caba. No cu bo a caba yega fey lama, mi ta bo tras, bo presion ta halto, ni si bo sinta 10 minuut, 20 minuut, bo tin cu relax den sentido. Y bo ta haya e otro aspecto cu nan no tey mes. E ora bo ta bo ta hasi un tiki buurtonderzoek, bo ta papia ku bisiña, etcetera. E ora bo ta bin komprondé ku e hendenan ei tal bes no ta yega kas trimpan òf tal bes ta sali hopi trimpan. Ke manera ora bo ta tende di e e bario kon e kosnan ta bai ta. Pero in het algemeen tur hende òf si nos tuma 100% ku habri porta, 97% ta hopi amikabel. Nan ta ofresé bo di bebe awa den gran parti di biaha i hendenan mas grandi, hendenan riba 55, tin hendenan riba 60 aña, nan no ke pa bo bai. Pero mi tin un otro kaminda di bai i bo ta palabrá ku ora mi ta den bario mi ta pasa sikiera bebe un glas di awa serka e persona i bo ta sigui i bo ta kumpli i nan ta keda masha kontento. Nice. Sí, mi ta kere ta un kompaño e momento ei, pero tambe mi ta kere e preguntanan ku boso ta bai touch riba dje tambe ta bai pone e personanan reflehá tambe na ei bo sa ta kosnan ku por ta meno a pensa di dje. Dus e steps ta oportunidat pa haña ban bisa un health check hopi mas fásil. Pero e steps ta kontra dor di diferente steps, no? Dus di uno i dos i tres. Kiko eigenlijk e stapnan aki ta? E promé, manera Sam a menshoná, ta e parti di enkuesta, dus bo ta hasi e preguntanan usando e tablet. E stap dos i stap tres, kiko nan ta eigenlijk? Oké, stap dos ta e midimentu. P'esei a bisa ku e promé stap ta e preguntanan, kual ta tuma rònt di 10 minüt, 15, na unda ku e persona por ta trankil sintá i despues bo ta bai hasi e tuma preshon di e persona i mi por bisa kasi 100% e hendenan wowo ta mene lòk riba e mashin, ta proba di dominá e mashin pa e preshon no subi, pero bo ta bisa nan relax, no worry, sikier nos ta tuma e promé djis pa bo wak e, nos ta warda un minuut, despues nos ta bai pa e ofisial. Nos ta hasi el e tres biaha, nos ta tuma preshon, nan ta keda wak, ke kone. E preshon normalmente e promé ta un tiki mas haltu ku e di dos. I mi sistema ta ku despues di 3 minuut mi mester bisa nan primi e konopi blou ke men duna nan e wiel ku nan mester drive e auto. I ora bo ta wak ku nan ta bai ta un tiki mas relax. Un kos ku mi a observa ta ku hende grandinan sa nan sifra kaba. Ah si, mi ta 141 normalmente ke kone. Señora sa ku señora ta tin preshon? Si, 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 mi ta kontrolá. I e hóbennan, no, mi no sa. Ke men ora nan sifra sali, e ta bon òf ta malu. Ke men nan ta kuminsá wak e sifra i ora ei ta simpel bisa nan e mashin ta bisa bo esaki, esei. I tin biaha nan ta bisa mi e mashin ta bon i mi tin un. Par di bateria extra, mi bisa, ok, mi ta habia, mi ta cambia bateria. Ke men, e persona mester ta confortabel cu locual cu ta wak ta real. Y ora, I don't mind, mi ta cambia bateria, nos ta bolbe teste. Tin di nan ta bisa, mi tin mi aparato. Ok, nos ta cabi tuma e tresnan aki, despues nos ta compara cu bo aparato. E hendenan mester ta sinti nan echt relax. Un pregunta si, cu tur hende ta keda sorprendi, Ta cuanto ora nan ta sinta durante dia? Nan bisa, no, mi ke sa, mi ta sinta un ora. Ora bo bisa nan kiko nos ta konta komo sinta, bo ta lanta mainta, bo ta sinta na mesa desayuná, sinta. Despues bo ta sinta den auto bai bo trabou. Ah, tur esei ta sinta tambe? Klaar. E ora nan ta sinta konta, konta, nan bisa, holó. Jehovah mi ta sinta? Ok, e motibu di sinta ta bo ku bo ta relahá, pero awor bo tin ku bai kompens'é, bo tin ku kuminsá hasi aktividat. Ke men, bo a wak kuantu ora bo ta sinta, awor ser un tiki mas konsiente, hasi bo mes un tiki mas aktivo. Ke men, bo ta relashoná un ku e otro, bo ta bai kuné. Lamentablemente, bo ta haya hendenan un te 2% ku di leu nan ta hisa e bandera kora, no, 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 nos no ta pasa pa, pa nos, pa mi personalmente e ta fácil. So ya kaba mi no tin no di pasa e kase mas. Pero di otro banda nan a pèrdè un oportunidat di uno, haya sa mas o menos den ki direkshon nan mes ta hibando nan nan komportashon di bida, i di dos, step tres, nos no a yega ainda riba dje, na unda ku nan ta haya un chekeo di suku ku kolesteròl te na nan kas net despues ku nan kabi lanta, si ta trempan si no, pa hasi un chekeo. Pero e ta keda na nan no. Sí. I tambe e e servisio ta wòrdu hasi gratis, no ta un kos ku pa partisipá den esaki bo tin ku paga algu. Dus e ta e servisio ku te na bo porta di kas, nan ta bini, e stapnan ta tuma lugá, ta ofresé e opshon aki pa personanan ku por ta ta traha hopi trempan. Tin posibilidat ku nan por pasa un kaminda pa bai hasi nan chekeo tambe? E oportunidat ei tabata disponibel te ku fin di luna. Ok. I e motibu pakiko el a wòrdu afgeschaft pa motibu ku e opkomst ta hopi poko. Ok. I ora desde djaluna, 29, ta duna e servisio na kas. Ok. Awor bo ta haña hende bisa bo, si mi ta traha trimpan. Ora bo ondervraag nan, nan ta sali fi kas ocho or. Tu bisa nan, ok, trempan, pero nos tin prekernan ku ta pasa seis or di mainta. I ora nos ta, ya, bo ta papia ku nan, nan bisa, si, pero den siman no por. Ok, tin posibilidat djasabu, djadumingu. Ke men, nan ta haya un oportunidat pa nan por skohe i nos ta purba di akomodá nan den e ora ku por. Pasobra tin biaha nan bisa, si, djaweps so mi por. Awe nos ta djaweps, mi por hasié mas. Ke nos ta pone djaweps otro siman? No, mi mi liber otro siman ta bira djarason. Ok, nos ta pone djarason. Ke nos ta prueba di akomodá nan. Sí, dus ta krea tòg aksesibilidat, ta fleksibel tambe ku nan pasobra kon ku bai bini e data ku boso ta kolèkt danki na e persona ku ta partisipá ta unu ku tin balor tambe. Dus mi ta kere a base di esei tur informashon na e proses di e análisis di data ta e siguiente stap ku ta bai tuma lugá. Dus manera ku Jurette a menshoná tambe ku te ku fin di yüli esaki ta bai kana. Una bes ku yüli yega e e collecting proses ta kaba, dus no mester si tur kos kana bon ku nos tin e sufisiente data, pero Kon largo lo por verwacht sierto resultadonan? Esaki ta bai wòrdu publiká òf si e komunidat ta kurioso over di esaki, kon nan por sa mas di esakinan? Sí, manera ku mi tin komprendí e departamento di epidemiologia ta esun ku ta bai a prosesá e data aki. Presis kon hopi tempu e ta tarda mi no tin e informashon ei. I tampoko normalmente mi sa tur investigashon nan ta publiká esaki den un nan ta traha un bunita Bukla di djele ku tur e datosnan i esaki sigur nos tin riba por ehèmpel riba Departamento di Salud Públiko su website tin un par publiká dus mi ta kere momento ku esaki ta konosí lo e wòrdu lo e por wòrdu poni por ehèmpel riba e Departamento di Salud Públiko su website. Ok, great. Dus awor aki pa e de komende tijd pa hendenan ku ta desea di mas informashon ku nan sa ku por ta nèt nan no tabata na kas ora ku enkuestadonan pasa, tòg e ora un karchi lo por wòrdu poni ku lo bai pasa bek, mi ta imaginá. I si nan tin kuriosidat pa sabi, ok, dikon. Cierto preguntanan a wordo gestel, esey ta un cos cu nan lo por tuma contacto cu Departamento di Salud Publico di esaki? No, pasobra e programa di STEPS no ta un diseño di Departamento di Salud Publico. E ta un e ta un e ta un programa di WHO cu nan ta cu ta structura caba y nan ta usela diferente caminda, diferente paisnan cu nan bay cu mester di e onderzoek. Dus no ta un diseño di nos cu nos por bisa bo dicon e preguntanan aki ta wordo haci. No, e ta un programa Kant en klaar ku nos ta hasi uso di djele. Ok, no great. Eri kiko ta e verwachtennan ku nan hendenan por e komunidat por expect? Dus ta bai tin mas media tour, ta bai siga sigui pasa na radio, televishonnan ku nan por tin? Na momentonan aki si bo ta bo ta wak riba diferente social media bo ta wak e propagandanan den nos nos ta proba di target diferente medionan di komunikashon pa por proba di yega na e diferente edatnan. Mi ta skucha Sema ora ki Sema trese hopi informashon valioso pa no pa nos dos dilanti. Manera ta bisa hendenan riba sinkuenta aña ta konosí nan. Tur a bisa bo nan sa di steps, dus e informashon a yega serka nan. Hopi biaha nos ta konosí ku hendenan riba riba sinkuenta òf hende riba riba edad di penshon hopi biaha nan ta ainda nan ta gusta nan korant, hopi biaha nan ta wak nan notisia na tele na televishon. Anto edatnan di mas yòn nos sa ku ta riba social media. Pero manera Sam ta bisa ainda e ta haya e yònnan ku no tabata sa di step. Dus e ora nos tin ku bai reevaluá un ratu nos nos komunikashon kon nos ta yega na edatnan di mas hóben pa nan tambe haya e informashon aki. Pero si den e dianan aki e ora ei nos nos a hasi, nos mi por bisa hopi a wòrdu hasí pa por yega ku e mensahe di steps na tur na tur skina di Aruba i na tur tur grupo di meta, na tur edat. Pa ora ki mi ta kere e enkuestadornan tambe ta hasi un tremendo trabou ora di ora di yega e pasenshi ku nan tin pa splika apesar ku e persona ta bisa mi no sa nada nan ta tuma nan tempu pa splika esaki kiko ta i pa konvensé e persona pa partisipá tòg. Dus si mi ta kere den komo de dianan komunidat lo sigui mira ku steps ta sigui ta aktivo te ku yüli te ku fin di yüli. Sigur, no hopi hopi danki. Mi ta bisa Sam un invitacion pa e comunidad di Aruba pa sigui participa den STEPS? Wel, nos t'ey, nos ta pasa, mi ta papiando nomber di tur e encuestadornan, nan tin hopi pasenshi, mi por bisa e encuestadornan tin hopi pasenshi, nan tin bes nan ta pasa 30 biaha na e mesun cas, e personanan no tabata t'ey, nan ta bay pasa tog di 31. A lo menos scucha kico kier ofresé i no lubidá, e kos mas importante, e partisipante semper tin e stuurwiel den man. E enkuesta ta kompletamente boluntario. Tin pregunta ku bo no kier kontestá, bo no ta obligá di kontestá. Nos ta nota e pregunta, nos ta skip e, nos ta pone un anotashon ku partisipante no kier kontestá e pregunta. Na kualkier momento durante enkuesta e partisipante ta bisa mi ke stòp, nos ta stòp, nos ta safe. Tin biaha nos ta yega nan ta komiendo. Nan kier partisipá pero nan ke bai bèk kome, no ta problema, nos ta kuminsá, nos ta safe i despues nos ta pone otro dia. Semper ta keda partisipante tin tur kontrol. Partisipá. No, great. I tambe pa e personanan na kas ku ta bezig ta tune den e podcast, ku e enkuestadornan ta uniformá tambe, meskos ku Sam e tin e polo ku e logo di Steps riba dje, tur organisashonnan ku ta trahando den kolaborashon di esaki tin e badgenan tambe ku e e kara di e enkuestador riba dje, dus bo lo rekonosé e hendenan ku ta traha hunto ku Steps tambe. Dus e equipmentnan ku ta bin i mi sa ku Sam nan ta kana ku ful un tas yen di di ku weegschaal, ku mashin di preshon. Dus bo ta wak nan ta bin bon kargá pa ofresé e servisio aki, pa kolekta e data i tambe manera ku Sam a menshoná ku e e poder ta keda na e partisipante su man tambe. Dus e no ta algu ku ta obligá bo di partisipá, pero esaki lo por kontribuí si pa por yuda e Salud Público eigenlijk pa bin ku programanan ku ta ègt adjusted pa ku e komunidat. Exactamente. Si di parti di salud, Departamento di Salud Público tambe nos kier motivá i tambe konsientisá komunidat ku si nan haya un un persona di steps na nan porta di kas pa nan habri esaki i nan partisipá aktivamente na steps. Steps ta manera mi a splika e ta pa. pa por traha riba manehonan pa gobierno y tambe Departamento di Salud Publico por traha riba mas mihor riba plannan di prevencion pa futuro di moda cu cu e meta cu e meta anto pa reduci e malesanan no transmitibel riba nos pais cu ta Aruba. Sigur sigur no Juretsa hopi hopi danki pa a bin e podcast Chasing Health y tambe pa contribui na e trabou di ta salud publico tambe comparti informacionnan cu ta hopi importante mi ta kere sa tambe duna nos extra informacion pa e hendenan cu tabata na cas y anos dos tambe sinta aki den cu por ta conan cu nos no tabata sa y mi ta kere cu mi ta spera cu mas hende den comunidad tambe por participa na esaki. Den mi kai ta hinda nan no a pasa of si nan a pasa nos kas no a wordo gekozen dus e ta oké. Bo no haya un notifikashon ni un. Mi ta tau kla ta wardando wak si no ta bay bin pero jammer genoeg e kas no a wordo selekshoná pero e ta oké por ta aki un par di aña atrobe lo ta mi chèns. Pero mi ta bisa boso hopi danki pa e trabou ku boso ta ehersendo anto mi ta desea boso hopi sukses den hasi esaki tambe i tambe pa salud públiko hopi sukses pa e trabou ku boso ta hasi di esaki tambe. Sí, Danki. danki. Alright. Pa tur comunidad, si boso tin mas pregunta, no lubida semper volg e pagina di Departamento di Salud Publico pa wak informacion. Si bo ta wak e miembronan di STEPS ta den bo caya, den bo bario, tambe mi ta spera cu si bo worde gekozen, no tene miedo, bo por haci preguntanan prome cu participa tambe pa asina encuestadoranan lo por duna bo informacionnan cu ta necesario pa pique bo interest tambe y tambe e informacion cu bo ta comparti lo por tin Duna balor tambe na programanan ku Departamento di Salud Públiko i otro stakeholdersnan lo por traha na dje pa asina komunidat di Aruba por tin un mihó kalidat di bida tambe. Esaki tabata Chasing Health i nos ta topa otro siguiente biaha. Felis anochi!